Bâdâ sè bâk rajâ ghânjhârânna. Wa man qabbalaha. Qabbal itu artinya apa, Kiai? Ada yang bermakna mencium, pertemuan èlong bân pèpè, mencium. Tapi kalau di kamus bahasa Arab, qabbal itu ada yang diartikan ekstrim. Artinya apa? Iltiqa'us syafatain, bertemunya dua bibir. Dhâddhi qabbal dua bibir, mengecup berarti. Ah, dhâddhi mon sè lakè' ngecup sè binè', balas dengan kecupan yang lebih mesra. Bârâmpa ghânjhârânna? 80. Salamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tentu jawabannya harus tegas, yakin, dan kompak. Waalaikumsalam. Èngghi, Kiai, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, sè samadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, keluarga besar dari mempelai perempuan yang tentu malam ini cukup berbahagia, termasuk juga dari mempelai putra yang tadi sudah saling serah terimakan. Mudah-mudahan mempelai saudara Fayad beserta Ika, ya, akan dijadikan pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Hadirin kaum muslimin muslimat, para pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Kemasan acaranya sekarang resepsi perkawinan. Kalau tidak salah, saudara Fayad, prosesi akdun nikahnya sudah selesai. Kapan ya? Sudah lama. Jadi sebenarnya tausiah saya memang kepada mempelai ini. Kalau yang di depan saya ini kan sudah pemain lama gitu loh. Sudah. Kalau ini masih pemain baru lah. Cuma yang perlu saya perhatikan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan dalam Al-Quran, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wa unsa, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Dhâbuna Allah, "Wahai manusia, dikabarkan kepada kita, sebenarnya Aku menciptakan kamu semua min dzakari wa unsa, ada jenis laki-laki, wa unsa, dan ada jenis perempuan." Begitulah tanda-tanda kebesaran Allah. Dhâddhi nèng dhunnya nèka ghi' bâdâ lakè', bâdâ binè'. Ya ada betina, ya ada pejantan, ada kiri, ya ada kanan. Semua itu adalah merupakan tanda kuasa Allah. Laki-laki makhluk Allah, perempuan makhluk Allah, dicipta tidak untuk saling caci, tapi di samping satu sama lain ada kekurangan dan ada kelebihannya. Allah Ta'ala adhâbu, tidak hanya manusianya. "Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Dan Saya ciptakan manusia itu berbangsa-bangsa. Tidak hanya dari kulit yang berbeda, tapi dari bahasa juga yang berbeda. Dhâddhi Allah Ta'ala nèka adhâddhiyâghi manossa sacem-macemma bentuk, Pak. Sacem-macemma kolè', sacem-macemma postur tubuh yang berbeda. Nèka kobâsana Allah. Ada manusia yang diciptakan kulitnya putih, ada. Iyâ bâdâ manossa sè èdhâddhiyâghi kolè'en celleng, iyâ bâdâ. Dengan bangsa dan sukunya. Iyâ, mon sè potè rè kabânnya'an dâri Hong Kong, ghi, Korea, Cina, Jepang, bâdâ potè kabbhi rèya. Iyâ, bâdâ sè loncong kèya èlongnga semua di Jazirah Arab, Turki, Pakistan, Bangladesh, Lebanon, semuanya èpaloncong èlong nè. Bâdâ sè celleng, Nigeria, Somalia, asli celleng nèka. Semua itu adalah ciptaan Allah. Kata Allah, "Pilih mana yang kamu suka." Bahkan Allah adhâbu, "Iyâ bâdâ sè lempo, bâdâ sè koros." Cè' Pangèran sè aghâbây, mon cè' la lempo, makè ngakan sakonè' pagghun lempo. Makè la ta' osa adiet, mon pajhât lakar mèsal èpakoros, ya Pangèran koros. Untuk apa? Pilih mana yang kamu suka. Bukan untuk saling caci, tapi untuk saling melengkapi hidup. Alhamdulillah, Fayad sudah mendapatkan Ika pasangannya. Khiyarun min khiyar, masa-masa memilih sudah selesai. Pèlè kadâ', mon la cocok dâ' remma, ada aturannya dalam agama. Misalnya la cocok, ada khitbah dalam agama, lamar kadâ'. Jhâ' sangsong kèbâ ka bârâ' ka tèmor, èkètèng ta' izin ka rèng towa. Kenapa? Karena anak itu lahir atas kasih sayang orang tua. Mon ta' kèng karna Ika rèya èparajâ èopènè embu'na, iyâ ta' kèra sampè' rajâ nga' rèya. Molaè ghi' kènè' èsosoèn, molaè ghi' kènè' sakè' èsuntik ghibâ ka dokter, molaè ghi' kènè' èbeddhâ'in sampè' aura kecantikannya nampak. Pahèdhim sè dhemmin bân Fayad. Mon ta' kèng karna sèpa' mènta rèya, dhu, ta' èbâghi, Pa'. Ongghuwân nèka, ra berrâ' marajâ ana' rè. Ghân ngalahèrraghi, wah, nyabâ taro'na, jhi. "Man mata tulqan mata syahida." Andai saja ada seorang ibu mati karena melahirkan, syahid di hadapan Allah. Kenapa? Perjuangan melahirkan repot, Ibu. Bayangkan, bayi itu paling kecil 2 kilo 6 on. Normal bayi 3 kilo. Rajâ 3 kilo, rèng nga' bhuto lakowa, ro. Kan dhâghâr mandellik embu' ngalahèrraghi. Jadi neppa'an tadâ' sè dhâ-padâ bân bhuto lakowa nga' rowa. La dâ' remma carana? Karena kasih sayang. Lahir, èènomin, èpakanè, èopènè, maka nampaklah saudara Ika menjadi orang yang cantik jelita. Tageppok pas bân Fayad, engko' ta' temmo neng dimma. Tapi yang jelas, dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Tentu dari pandangan, lalu ada getaran dalam hati. Nah. Pajhât la karè soro nyarè, Sèt. Arapa? Sabâb mon rèng lakè' pas ta' andi' binè, iyâ palèng mèskèn odi'. Makè la tèghâr alakowa ka Bandung. Pola, ghulâ bâri' nèka èonjhâng ka Bandung, di Antapani. Tageppok bân orèng Konang rèya bânnya'. Dâri Sampang rèya. Iyâ, ghulâ ngoca', makè la andi' rèng binè' raddhin tapè ta' andi' lakè, pagghun palèng mèskèn. Nabi pernah ditanya oleh para sahabat, "Mal miskin ya Rasulullah?" Pasèra orèng sè palèng mèskèn odi' è dhunnya? Kanjeng Nabi adhâbu, "Miskinun, miskinun, miskin." Tello kalè tèghâr Kanjeng Nabi. "Miskin, miskin, miskin ongghu." Tello kalè lafat Arab diulang, itu namanya litaukid. Artèna ongghu-ongghu miskin orèng lakè'. Sapa sè palèng miskin? "Rajulun laisa lahu imra'atun," ialah laki-laki yang tidak punya pasangan seorang istri. Dhâddhi palèng malarat. Dinah makè la andi' mobil, dinah makè la andi' gudang perusahaan, dinah makè la andi' tegghâl, andi' pesawat, tapè ta' andi' binè, palèng miskin. Arapa? Dhu masa' aghellhu'â knalpot sepeda, dâ' iyâ. Dhu masa' tèghâr aghellhu'â mobil. Lah, jadi perempuan itu luar biasa. Sabhâligghâ dâ' iyâ kèya. Orèng binè' sè palèng miskin, miskinatun. Miskinatun miskinah, imra'atun laisat laha rajulun. Sapa orèng binè' sè palèng miskin? Miskin ongghu orèng binè' rèya. Sapa orèng binè' sè palèng miskin? Imra'atun laisat laha rajulun, ialah perempuan yang tidak punya suami. Jiyâ sè palèng miskin. La, alhamdulillah, saudara Fayad dengan Ika la padâ andi' rè. Berarti la soghi rèya. Makè la ta' andi' mobil, tapè la andi' binè, kan perempuan suatu saat kan bisa ghâbây mobil-mobilan, dia. Is bisa ghâbây dâ' sepedaan. Elastis rèng binè', tegghâl sabâna rèng lakè'. Mangkana para rabu sadhâjâ ghellâ' èdhâbuwâghi, "Nisa'ukum harsul lakum." Perempuan kamu itu sawah ladangnya kamu. Mon ghi' ngodâ, mungkin Saudara Fayad rè senneng mendaki gunung karena termasuk pecinta alam. Mon ghi' ngodâ, Saudara Fayad sering ke sungai, senneng mancing. Mon ghi' ngodâ, Fayad sèko tegghâl sabâ melihat rumput yang menghijau karena sebuah keindahan. Tapè mon la andi' binè, untuk apa mendaki gunung? Untuk apa ke sungai? Untuk apa ke sabâ mencari rumput yang menghijau? Ta' osa mon la andi' binè. Kenapa? Karena pada tubuh perempuan sebenarnya Allah telah menciptakan di dalamnya. Nong-ghunongnga bâdâ, songaya bâdâ, lengkap bân bu-rombuna dâlem rè bâdâ. Artèna, Jong, opènè, Jong, jiyâ, Ika jiyâ opènè. Iyâ, mon parlo. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ad-dunya mata." Dunia itu keindahan. "Wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Sebaik-baik keindahan dunia adalah perempuan yang cantik, yang soleha. Dâ' iyâ rowa. Allah menciptakan gunung indah. Allah menciptakan lautan indah. Allah menciptakan sungai indah. Tapi kala ini bertabrakan dengan perempuan cantik, hilang keindahan alam ini semua. Sungai. Coba bayangkan, kalau kita ke Bali, di situ ada Pantai Kuta. Kalau kita ke NTB, itu ada Pantai Senggigi yang bisa menyedot turis asing dari mancanegara. Dâri man-dimman dâpa' ka turis rowa. Bahkan Raja Salman dâri Mekka ghi' buru, Pak. Entara kunjungan ke Indonesia. Arèya entara ka Bali, ta' entara ka pesantren. Langsung ka Bali, Pak. Kenapa? Keindahan alam dan pantai. Pajhât lakar indah, gelombang lautnya, tatkala kemudian matahari hampir tenggelam, di situ banyak yang mengabadikan dengan kamera. Songay bânta sè enjâ' indah. Tapè, mon tageppok bân rèng binè', pas bâdâ orèng mandi neng è tasè', èlang konsentrasi orèng. Ta' kèra entara ka gelombang, mestè ngabâs iyu sè mandi jiyâ neng è dâlem. Kenapa? Karena keindahan gelombang jauh lebih bagus daripada perempuan. Oleh karena itu, ibu-ibu semua, rè, sè hadir banyak ibu, rè. Jadi perempuan itu yang cantik. Merah-merahkan bibir ibu, itu halal hukumnya. Karena keindahan memang ada pada tubuh perempuan. Saudara Ika, rèng la andi' lakè satèya, pamèra bibir jiyâ. Lipstik pakai, sehingga tatkala suami pulang dari bekerja, takerjhât ngabâs bibir sè binè'. Ngabâs bibir. Ya Allah, ada buah naga di hadapanku. Mon la bibir kojâ' buah naga, kan la para' èkombi' bân sè lakè. Dâ' iyâ cara jhâ' neng dâpor malolo. Sè lakè dâteng, sè binè' bâdâ è dâpor. Dâ' emma, Lè'? Bâdâ è dâpor, Ka'. Kalowar, ko' buru dâtengnga lako. Ta' marè, Ka'. Yâ, cè' sambel ko' è dâpor ghi'. Sè la èntarè bân sè lakè, "Ya Allah, ma' enga' butomang bibir, Lè'." Sapa? Saya mengatakan begitu bukan tidak ada alasan. Yang namanya perempuan pasti akan dipeluk oleh suami. Sudahlah. Mon nyamana rèng binè' la akabin, pasti akan dicium oleh suami. Bagaimana caranya? Yang cantik, yang indah, yang harum. Kenapa? Jangan kecewakan suami. Karena sekali suami kecewa di rumah, jangan salahkan mereka akan tolah-toleh di tempat yang lain. Kenapa? Karena mereka tidak punya kepuasan dalam rumah. Carana dâ' remma, paraddhin rèng binè'. Mon bisa, alat-alat kosmetika jiyâ angghuy. Enga' ghellâ', bulun matana kampè' dhi'. Carapat dhi', meltas ka attas. Ada warnanya, beda. Sido. Mon binè ghulâ nè kadhâng-kadhâng ma' nyaè nè pakonèng bân ghulâ blukat matana. Èpaghâdhung. Bulun matana pas èkampè', carapat, meltas ka attas. Sè la bâdâ ghulâ pas tep-ketebbhân ma' nyaè. Persis no'dhâs robâna rè. Dâ' iyâ carana, ma' lè senneng. Kor jhâ' sala apa nyarè bârna. Mon pas èpacelleng blukotta mata, mella' karè tè'-potè'na malolo. Sè lakè buru, "Ya Allah, pocong, pocong." Kenapa? Salah berdandan. Lah, sè bhâghus dâ' remma rèng binè', paro'om, mainkan aroma parfum pada tubuhnya. Karena yang namanya rèng lakè' rè kan mesti nyèyom. Èklos-kosè bân rèng lakè' rèng binè' rè. Antisipasi mana-mana yang kira-kira dicium, kasih parfum. Lè'èr, semprot ka parfum. Kalèncapna ghânèka. Mè' kennèng pentang bân sè lakè'. Pas èciom, "Cèlo', cèlo'." Lah, dâ' remma sè bhender, semprot ka parfum. Monteng, semprot. Sabâb rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas, pas è dimma sè dâi bân sè monteng dhâggi'. Dhâddhi, mana-mana yang dicium, kasih parfum. Tabu', semprot. Kabbhi la, bâbân tabu', semprot kabbhi. Kenapa? Mè' kennèng ciom. La molaè semprot kabbhi terantisipasi. Sanajjhân sè lakè' dâteng malem, sè binè' tèdung, tapè sudah diparfumin, tenang la. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Èpentang kalèncapna èciom, eks strawberry. Suami mana yang gak suka? Nongngep ka monteng bu nangka. Kobâsa mon andi' binè nga' rè. Alèkser ka tabu' bu durin. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng molè. Engko' ngoca' nga' rèya rè karena berdasarkan survei. Enna' rè kan termasuk anu rè, Ki. Maso' Bhângkalan kèng bâtes Sampang, ghi. Arè informasinya, nè'-binè' dinna' rè bânnya' adhândhân mon bâdâ parlona tatangghâ. Enga' satèya rè, ya Allah, cantiknya luar biasa kelihatan. Ada yang Jakartaan, ada yang Surabaya, ada Kalimantanan dia. Cara berdandannya beda, ada yang Saudi, Arab Saudi. Beda, sala walimah, ada acara resepsi, baju-baju yang terbaik yang dipakai. Lipstik yang kui, parfum yang kui. Akhirnya bagaimana? Ya, tatangghâna sè tao ka din-raddhin. Tapi tatkala dia pulang ke rumah, kecenderungannya dia lupa bahwa sebenarnya mestinya dia berdandan kepada suami. Arè, bah, ta' dâ' iyâ rèng dinna'. Mon kalowar aparfuman. Sala tèdung bân sè lakè', remason sè kora paghi ka bâdân. Sabâdân rowa, Pa'. Salè ghellu' bân sè lakè', wat-watan sè lakè'. "Ya Allah, Lè', panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Capellang mon jâ' ka'è." Orèng la kalènger ghi' ngoca' capellang. Lah, dâ' remma sè bhâghus, Kèyaè. Bu, Èbhu, kalau sudah dengan suami, pakai parfum. Rèk-kerrèk, misalnya abâ' so'-maso' angèn nga' rowa, ya paling tidak pakai hand body lotion lah, pakai Citra, paling tidak minyak zaitun. Minyak gas sè totta' neng por-dâpor. Orèng cè' la sèpa' neng kompor ghi' totta'. Iyâ noro' bân bu-sambuna kalowar. Èkerrèk bughi ghâbâkanga. Salè ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, ma' enga' sè tompaè mon bengsi ngolè satèya, Lè'." Lah, dâ' remma sè bhender, Kèyaè. Saudari Ika, tolong didengar betul itu. Arèya polana mon la akabin sakejjhâ' ghi' bhâkal andi' ana'. Mon terro andi' ana' sè cerdas, mon terro andi' ana' sè alèm, pènter, bâdâ carana. Terro onènga, Bu, ghi? Bapa' terro onènga. Mon terro ana' sè cerdas, lakukan hubungan jima', apolong lakè binè, mon pon padâ akarep. Sè lakè' pajhât lakar terro, sè binè' pajhât lakar terro, padâ terrona. Indikasi kedokteran, nèka teori medis, mon padâ akarep, sè lakè' jhât terro, sè binè' jhât padâ terrona, sè. Itu anaknya akan cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Ada tiga indikasi. Hindarèn mon ta' patè akarep. Sè lakè' terro, sè binè' ta' patè terro. Apa polè paya, ghi' buru marè sa-sassa rowa. Pas èajhâk bân sè lakè', "Lè', maaf, Ka', ko' paya satèya." Pas ghi' èpaksa bân sè lakè', "Mara la, Lè', jâ-kajâ para." Lha rowa mon dhâddhi ana', biyasana para kalowarna dhu kotonduwân. Lo'-lo' panan. Otabâ sè lakè' paya, buru nemmen belta rowa. Ghi' aghentang è amper, pas ètandu' bân sè binè'. Bârâmpa arè bân pamaloppa ka engko', Ka'. Pas èkatoju' sè lakè', la wat-watan sè lakè'. Arè mon dhâddhi ana' biyasana lènglang, Pa'. Bhender ngadhep ka bârâ', ghi' ngajhâlân ka tèmor, ghi' ana'. Apa polè padâ ta' patè akarep. Ollè jhân-ojhân molè bu-sebbu rowa. La padâ ta' nemmo lako, ka pasar la lesso, ka tegghâl lesso. Pas èkapolong sè binè' ollè ta' nemmo lako, bânnè ollè akarep. La jârèya mon dhâddhi ana' biyasana can ghulâ ghellâ'. Pas ta' patè semangat. È pas sakola, ajhâilân è bangku. Èsabâ' ka langghâr, malekko' neng paimaman. Mon bâdâ orèng ngèddhâ malolo, aro ollè jhât ta' manjhât. Mon terro sè semangat, dâ' remma jhâmona pasèpa', saudara. Dimma komantan, deh? Fayat, bâdâ jhâmo dâri Jhâbâ mapan, Fayat. Arèya lebbiyân bân herbal. Ghedhâng mosèng nyamana. Tao, è dinna' rè bâdâ ghedhâng. Padâ nyamana, mosèng kèya padâ. Bâdâ ghâdhung bâk mèra rajâ, ro. Aro bisa aghâbây jhâmo, ro. Hanya ghedhâng mosèng sè bisa aghâbây jhâmo, kaangghuy masèhat. Carana, ghedhâng mosèng sè massa', ro, dhuri è tengnga, dhuri. Ghuy laddhing sè la mentang, siapkan madu asli. Berri' maddhu, pas, è tengnga'na ghedhâng, totop bet-bet bân daun ghedhângnga, towap. Ma' cè' serius lu, èolangna polè engko'. Arè mon èberri' jhâmo rè semangat, mon èberri' jhâmo. Ayo, kè'-lakè' bân binè' rè, ayo. Arè kaangghuy masèhat. Ghedhâng mosèng, èolangna polè. Salaèn ghedhâng mosèng ta' bisa. La jârèya dhuri è tengnga, dhuri tengnga, sè la mentang berri' maddhu asli. Engat, maddhu asli, lho. Ghânèka pas èbetbet, towap. 5 mennit ètowap, biyasana ghânèka pon lèca' ghedhâng, sè la massa'. Buwâng kolè'na ghedhângnga, kakan ghedhâng sè la bâdâ maddhuna jiyâ. Saarè sèttong. Kènga'è, sè lakè' sèttong, sè binè' sèttong. Kotè ka'enna nèka, Pak, harus dilakukan 6 hari. Mon 3 arè, 4 arè, Pak, apolong, pagghun, tadâ' fungsina. Tapè kodhu lakonè 6 arè. Kalakowanna dhuri polè, berri' maddhu polè, towap polè. Mon la 6 arè, pon 6 arè ngakan ghedhâng mosèng jârèya, malam ketujuh coba apolong, Bas, lakè binè. Buktikan bedanya. Pria punya selera. Bo, ghulâ andi' santrè nyaman Maliha. Arè palèng raddhin dâri Banyuwangi sabbhân, èkabin bân Sodik. Èghibâ ka Kalibaru ollè sataon, singkat cerita Maliha nangis, entar ka pesantren kaulâ nèka. Entar ka ma' nyaèna pon nangis. Ma' nyaèna ngoca', "Bâdâ apa Maliha ma' nangis budiyân, Ka'?" Lalu saya tanya, "Bâdâ apa Maliha ta' nangis?" Ènya'-tanya'aghi ghu ma' nangis, "Dâ'emma lakèna Sodik ma' ta' noro' bân lakèna?" Mangkana abit-abit, pas acerrèng Maliha, "Kèyaè, Sodik ta' patè lalakè', Kèyaè." Bâ ta' lalakè' dâ' remma jhâ' la sataon akabin. Ampon, Kèyaè. Malam pertama sempat apolong. Mereka itu 6 bulan, bah, ta' apolong. 6 bulan ka'dinto sampè' ka samangkèn, Kèyaè. Lakon ghu, Pak, adzikir, awirid, malor Sodik. Ta' apolong sakalè, bân, bhunten, Kèyaè, marè ngakan ka masjid polè. Oh. Kaulâ nyoro santrè keamanan pesantren, entarèn Sodik Kalibaru. Mon teppa'na bèrèt, jhâlâpèng pèkol, Pak, ka dâ'enna' èko. Ya, binèna bâdâ enna', ta' la-bâlâ rèya. Akhèrra dâ' remma. Ghighiri bâkal Sodik. "Bâdâ apa, Cong? Ma' ta' èdhing-seddhing malolo sè binè'? Ada apa? Bâ'na ghun pèra' ngajhi malolo. Bâ'na ghun pèra' è masjid malolo. Èberri' kètab, yâ, Cong, abâs. Nyeddhing binè rè ghânjhârân, Cong. Nyèyom binè rè ghânjhârân. Apa polè bân apolong bân binèna sama dengan melakukan jihad fi sabilillah, matè'èn 100 rèng kafir." Omma tao bân. Wah, ta' entar ka sè binè' sakalè. Ghighiri bâ ghulâ. La nyamana santrè, Pak, èghighirin. Ojhâng apellowan. Pas èberri' ghedhâng mosèng nèka bân ghulâ. Tadâ' jhâjhân polè, tadâ' minuman polè. Kakan, kakan. Ta' tao jhâ' jhâmo. Terus-terus bân Sodik, ngabi' nem-nem, ngabi' lalèma' saarè ghedhâng mosèng. Singkat cerita, ollè sabulân Maliha dâteng ka bengko. Dâ' remma, Bhing, tolos apèsa, bân. Pas aghellâ'ân sè binè'. Ta' langkong, Kè, èparèngè ponapa Sodik? Èparèngè ponapa lakè kaulâ, Kè, Sodik? Arapa? Enga' bârâkay mangkèn, Kèyaè, bâ, èko. Enga' biyawak, jân arapa? Merrè malolo, Kèyaè, bân arè. Ngetter-ngetter sokona merrè polè, ngetter merrè. Oh, ghedhâng mosèng merrè jâ lè, kok. Kè' lakè' mikir-mikir, masih mellèya, Kèyaè, kok lagghu' ghedhâng. Lah, dâ' iyâ carana, ghedhâng mosèng. Mangkana colong Fayad kèdingngaghi, na'. Orèng mon la akabin, ngabâs ka sè binè' bhâi la ghânjhârân. Kan rèng binè' soro adhândhân, kok. Soro pakai parfum. Tatkala suami datang dan betul-betul tergoda dengan kecantikan istrinya, pas ngoca' sè lakè', "Lè', toju' bâ'na è adâ'na engko' satèya, Lè'. Hari ini saya akan melihat kamu. Wallahi, ko' ta' logi jâ, Lè', andi' binè bâ'na, bâ'na raddhin ongghu." Ghân èabâs sè binè', "Man nadharaha falaha isyrina darajah." Sekali menatap, itu 20 pahalanya dari Allah. Dhâddhi, nè'-binè' mon èabâs sè lakè', teken dâ' dan alhamdulillah. Lè 20 kok. Ghân èabâs tok. Apa polè sampè' èsedding, biya'? Beh, ghu' tegghu' pèpèna. "Punya siapa, Dek, pipi ini sekarang?" "Ghi' dhin ghulâ pèpè, Ka', kèng halal ka empèyan." Tegghu' lè'èrra, "Mon dhin sapa, dhin empèyan, ko'?" Pas ghu' tegghu', Pak. Dhâddhi kèdingngaghi, nè'-binè' èabâs 20, nyedding 40. Nèkket 60. Nèkket itu ada tekanan. Dhâddhi empèyan mon nèkket-tèkket, "Ya Allah, 60, 60 la." Bâdâ sè bâk rajâ ghânjhârânna. "Wa man qubbalaha." Qubbal itu artinya apa, Kiai? Ada yang bimakna mencium, pertemuan èlong bân pèpè, mencium. Tapi kalau di kamus bahasa Arab, qubbal itu ada yang diartikan ekstrim. Artinya apa? Iltiqa'us syafatain, bertemunya dua bibir. Dhâddhi qubbal lè dua bibir, mengecup berarti. Ah, dhâddhi mon sè lakè' ngecup sè binè', balas dengan kecupan yang lebih mesra. Bârâmpa ghânjhârânna? 80. Kèdingngaghi, Bu. Bu, Ibu. 80. Dhâddhi mon ngecup, kecup kèya. Jhâ' ngèkkè', yu. Mon ngèkkè' empèyan dhengngèr sè lakè', wa. Ghul-agghul entar ka puskesmas Kokop, "Ya Allah, tadâ' bân mo'ra mon tang bibir la dâ' sakalè." Mengecup. Mangkana nè'-binè' rè makè la seppo mon bisa jhâ' Aminah. Arè sèrè, ghâmbhir, pas èpoter. Bilâ sè ngecup sè lakè'? Ijâi sè po-seppo tèghâr nang pacangkèm. Bilâ ko' sè ngecup nyaèna rè? Wa' colon mappa', è kotang ghi' bâdâ du'ân serep ajâ. Adâ' tè'-dântè'an tèghâr ta' dhuli sè ollè 80. Tapè mon pas merrè sakalèyan, apolong bân binè, Sampè' Fayad hilang keperjakaannya. Termasuk sè binè' èlang parabâna karena sudah menurut jalur agama yang sah, sakalè apolong ghânjhârânna padâ bân sè matè'è 100 rèng kafir. Kan ghu-ghângghu mon la kabbhi. Marè maghrib merrè 100 matè rèng kafir. Marè Isya mella' polè sè lakè', Fayad. Arangka' ghi' sè binè' ngoca', "Ya Allah, masih ghi' bânnya' rèng kafir, Lè'." Nyaot sè binè', "Patè polè, Ka', patè polè, Ka'." Marè du kalè, 200. Tello kalè, 300. Pa' kalè, coplak to'na sayap sè lakè', rè. Can ko' jhâmona pateppa' kaadâ'. Coma mon terro andi' ana' sè istiqomah ibadah, bâdâ duwâna, Cong. Fayad, kèdingngaghi rèya. Kadâ' emma Fayad rèya. Wa' salèn, yâ. Enga', tao sè engko' ka bâ'en, Cong. Mon sè laèn kan pemain lama ko' ngoca'. Ta' patè noro' atoran, lè, goreng-gorong so'-ngoso' dhibi' ka bal dhâggi'. Ka gawang dhâggi'. Lah, dâ' remma sè bhendher, Kèyaè. Du'ana orèng mon apolong, dhâbuna Kanjeng Nabi, malè ta' èampongè sètan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaiton wa jannibnas syaiton ma razaqtana. Tuh baca. Ibu, maca ghi. Mon teppa'na kapolong, baca jârèya. Jhâ' pamaloppa sampèyan. Arapa mè' èampongè sètan? Sabâb mon ana' rè lahèr kèng kennèng ampongan sètan, bâk nyètan ana'. Ta' maca bismillah, pas èampongè sètan. Ghuru apa? Ngereppan pa' lo' pa' neng towana. Ghi' rajâ sakonè', ajhuwâlân kotang embu'en. Mon sala dewasa, matompesan sertifikat tanana bapa'na, bâgâ dhi ka bank. Maplem, masrebbek. Lah, dâ' remma mon terro bhâghussa ana', maca bismillah. Dâ' iyâ, enga' ghellâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Allahumma jannibis syaiton wa jannibnas syaiton ma razaqtana." Jiyâ baca. Pas ngoca' komantan, "Ta' onèng ghulâ, Kè. Jhâ' ghulâ ta' mondhuk, Kè." Jhân seppo-seppo. Iyâ, mon cè' ta' tao, cokop maca bismillahirrahmanirrahim. Ghi' ngoca' polè, "Ta' onèng ko', Kè." Adhu, bismillah ta' tao. Iyâ, mon ta' tao maca bismillah, cokop maca bis dâ' bhâi la. Bis dâ'. Rus-durus. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè' sala rajâ, jiyâ, bisa dhâddhi sopir bis jurusan Madhurâ Jhâbâ. Arapa iyâ duwâna bis dâ'. Kèng ko' ngoca'a ka masyarakat dinna' rè, pola bâdâ sè alako ka Bali, pola bâdâ sè alako ka Kalimantan, ka laèn kottha, mon binè ngalahèrraghi, tolong molè bhâi. Dampingi istri yang melahirkan. Kenapa? Ghulâ dhibi' kèyaè nèka. Ajhâlân konjhângan ka man-dâ'man, ma' nyaèna rèla ridha. Nèka saudara Arman nèka segghut bân ghulâ ka Pontianak kemarin 10 hari. Kita jadwal lagi pada saat bulan Muharram, karena sekarang luar biasa masih ada corona. Sè ècèk rowa, ècèk neng è dhisa surat kesehatan, dâpa' ka bandara èbuwâng pengecekan, bâdâ pengecekan khusus untuk bandara airline. 1,5 juta, Pak, parèksana tok. Mon neng kalèma bârâmpa jiyâ la. Akhir ta' konjhângan molè, Pak. Lah, kita mencoba itu. Ma' nyaèna nèka maghi dina konjhângan 10 arè, ka Malaysia ghulâ 10 arè. Kadhâng-kadhâng ka Singapura 5 arè, terros ka Brunei kemarin. Lewat Kedubes Thailand untuk Indonesia, ada 800 TKW di Thailand. Ma' nyaèna neng-neng. Tapi khusus, Ka', mon ghulâ, Ka', hamil bân ngalahèrraghina, tolong coret, lingkari, Ka'. Jhâ' konjhângan biyân, pas. Permintaan saya satu itu. Anapa, Ka'? Ghulâ mè' matè teppa'na ngalahèrraghi. Berarti itulah pesan ghulâ terakhir ka sampèyan untuk menjaga anaknya sampèyan itu. Akhirnya ghulâ mon ma' nyaèna ngalahèrraghi, mesti bulan-bulan melahirkan saya kosongkan undangan demi permintaan seorang istri. Ghulâ, Pak, nèka nga' mangkèn nèka tanya'aghi bân ma' nyaèna, WA ghi, posisi di mana, Ka'? Ghulâ ngoca', "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Dâ' iyâ, jhâ', jhâ'. Mon ka binè rè pamapan. Mangkana, Fayad pateppa' rèya ka sè binè' rèya. Dhâddhi mon ngalahèrraghina, empèyan molè, Pak. Kepentingannya apa? Dampingi istri yang akan melahirkan. Yang kedua, kepentingannya adhânin ana'. Tako' mè' teppa' ka dokter sè ta' Islam. È Bendebese compo' kaulâ nèka dokter spesialis kandungan, tiga-tiganya tadâ' sè Islam. Dokter Hari Kristen, dokter Gedde Hindu. Iyâ, ta' mungkin rèng Kristen adhân ka ana' rèng Islam. Kenapa? Karena Kristen punya cara tersendiri. Lah, iyâ bâgi ka satpam, ghi. Satpam Islam. Iyâ, mon apal satpam. Ka adhân. Mon ta' apal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Kan tahlil berarti binè adhân. La dâ' remma sè bhendher, Kèyaè? Adânè dhibi'. Lahir ana', rekkep, adânin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pelajaran ketauhidan kepada anak. Katakan saat dia lahir, "Nak, Tuhanmu Allah, Nak. Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na rèna Allah Pangèranna. Èbhu'na bâ'na Allah Pangèranna. Embana bâ'na Allah Pangèranna. Tatangghâ kabbhi rèna Allah Pangèranna. Hènga', Cong. Jhâ' obâ Pangèranna bâ'na rè Allah, Nak, Allah." Dâ' iyâ, ma' lè kowat ka imanna. Kopèng kanan adânin, kopèng kiri èkomatèn. Èbhu dâ' iyâ, mon dhi' ana', ngemban ana' pabânnya' maca jhâ' anyanyi malolo. Memori ana' pekka. Dhâddhi mon ngemban panyaman maca shalawat. Ya Rasulullah, salamun alaik. Lagu-lagu sè nyaman, sè kèra-kèra mangèddhâ ka ana'. Sè bi' dhâk-dhâk dhâdhân ana', "Na', ter dâpa' ka Mekka paghi' bâ'na. Ter dâpa' ka Madinah paghi' bâ'na." Ya rafi'a sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, di wal karami. Dâ' iyâ. Nyapcap èng mata èbhu sampè' mendheng ka ana', dan seraya èbhu, pas nangès, nanjhur èng mata ta' nèng tambhâ, pas acerrèng, "Na', ter dâpa' ka Mekka paghi' bâ'na. Na', ter dâpa' ka Madinah paghi' bâ'na." Pas nangès èbhu rèng-cerrèngan. Kop-cokop èbhu sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Lo-malolo èbhu, Na', sè ta' dâpa' Mekka. Pas lonca' eppa'na, "Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'." Embu'na tolè, sapa sè bâtabân bâ'na, cen? Yâ, ko' bâtabân ana'. Dhudhi ngeppan, mon bâ'na ta' kèra dâpa' jâ. Arapa, Lè'? Rajâ otang bâ'na ghi'. Pas nangès kèya eppa'na. Ya Rabbana, ya Rabbana. Kor shalawat sè èbâca, pastikan tidurnya anak akan ditemani oleh malaikat Allah. Jhâ' nyanyi lagu-lagu sè korang mapan ka ana', ta' pantes ka ana'. Pas ètegghu' ana', "Hidup penuh liku-liku." Para' lu'-bilu' jiyâ la ana' jiyâ. "Walau malam gelap." Jhâ' nyanyi, jhâ' nyanyi ka ana'. Mon jhâ' nyanyi bahasa Indonesia, ta'adduban yang mendidik ka ana'. Mengenalkan keluarga Nabi, tidak apa-apa. Abdullah, nama ayahnya, Aminah ibundanya. Ta' arapa. Karena dia mengenalkan keluarga Rasulullah. Kor apal, ghi, kor apal. Mon ta' apal, jhâ' omma tao lagu jârèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal. Pas rang-ngarang dhibi', Sutrisno. Can tatangghâna ambu-bu, ambu-bu. Kanjeng Nabi ta' andi' famili Sutris, jhâ' polè jâ'. Dhâddhi, apalagi kadhâ' mè' sala. Insyaallah, mon Fayad, arèya, pabânnya' maca shalawat, takbir, dan jangan lupa, ibadana jhâ' kaloppaè Fayad. Sebagai bentuk sokkorra bâ'na ka Allah. Mon la subuh, ro jâgâ bâ'na. Shalatu wassalamu alaik. Sema' ka pesantren, kèdhing ghu-lagghu. Ya Rasulullah. Sala dâ' iyâ, ro, jâgâ Fayad. Dhek-dhek pèpèn sè binè'. Apa? Kiki? Ika? Ayo, Dek, bangun yuk, subuh. Dâ' iyâ. Aghâliyâ' pas. Ika, capek, Ka'? Jâgâ, capek ko'. Tello kalè ngantem malem. Paya ko'. Bâ, jâgâ, dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na. È dhunnya bâ'na tang binè, paghi' di akhèrat, di sorga, kamu loh yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Polana ta' jâgâ, Ika. Pas èpèkol, Pa'. Bân Fayad ka jeddhing, la car-kacaran Ika, "Ya Allah, Ka', cellep, Ka'." Apa ca'na Ika? "Patoron ko', Ka', ko' bâdâ parlona ka bâ'na." Sala èpatoron pas èghellu', pas Fayad, "Ka', wallahi ghulâ senneng dhi' lakè empèyan, Ka'. Ternyata kau tidak hanya kagum terhadap kecantikan saya. Empèyan ternyata, Ka', laki-laki yang menuntun aku menuju surga Allah." Pas èghellu' èrekkep Fayad, "Cintai aku karena Allah, Ka'. Sayangi aku karena Allah." Wuh, pas èrekkep. Marè polè Fayad, pas. Apa ca'na bhâjângnga, Ka'? Enjâ', Lè'. Notot, notot ghi, Lè'. Tello kalè samalem. Adâ' lo'-lo' ngimami Fayad. Allahu Akbar. Ma' dâ' iyâ patakbir. Iyâ la, tadâ' la. Locot bân pocopon masih tang lakè rè. Pamapan mon dhâddhi rèng lakè', mon pas empèyan dhi' lakè bisa ngimami senneng ta' senneng? Allahu Akbar. Makè mattowana jâgâ, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Can mattowan, "Dhu, alhamdulillah, dhi' ana'. Dhi' ana' bisa ngimami ko'. Èghibâ ka sowarghâ tang ana' bân manto." Alhamdulillahi rabbil alamin. Wuh, kobâs. Sèsos, ampon pas andi' lakè empèyan. Pas ta' towa solat. Sala soro solat ngimamin pas nikah ngèko. Bâdâ jâ dâ' iyâ. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga kaka' rè, bhender." Mè' kèng la atellor polè, kèng ta' la-bâlâ. Bâdâ sè pas cè' rapedda dâ' iyâ tampè nga' rè. Pas èkowa. Mon capo' angin, abâs. Kèra sè nongngep abâjâ. Rèpot mon dhi' lakè bânga' rè. Pas èpa, "Allahu Akbar." Dâri takbirrè kèdhing la nyaman. Dâri takbirrè temmo jâ' tao. Pernah manyantrè. Sèsos, mon dhi' manto, Pak, ta' tao takbir, kan. Imam milè, iyâ. Pas èding-duding emban la seppor. Orèng jâ' la towa emban bân ghi' èding-duding. Paloros, Mbah, paloros. Can emban ko' jâ' la ta' loros, Cong. Paloros, arè dhâbu Kanjeng Nabi rè. Padahal sè maksod loros, ro essapna bânnè bughi ka embanna bânnè. Lorèng matarèk embanna bânnè. Mangkana sè la takbir manton. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Can emban, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè, Mas." Mon kèra-kèra ta' patè taowa takbir, jâ' nyèng-ranyèng. Ma' èrus-durus maca Qur'an. "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin." Can emban ancor, Cong. Bânnè amin, ancor, rosak, rosak, rè, bâ' monga'. La, dâ' rè masih bhender. Moga-moga rajâ manfaat, èngghi. 1 jam saya ceramah, karena nanti saya masih bunangka ghi' ka Pamekasan. Jadi, leh saya dari Jawa, mangkèn ghulâ nèka lèma arè. Besok itu Tanah Merah, kemudian besoknya lagi ghulâ jhâu polè pas ka Pajudân. Lenteng Sumenep nèka. Lah, kalau Ibu ingin banyak tahu tentang pidato Ki Malik, cukup lihat di YouTube. Ketik ceramah KH Abdul Malik Sanusi. Kalau di JTV, itu setiap Kamis sore. Sèra Ki Malik, ghi ghulâ. Dâri ka'emma ghulâ Bendabasa. Bendabasa nèka ka'emma, semma'. Bânnè Malaysia jiyâ. Bânnè è dinna' Cheras, enjâ', è dinna' yâ. En-maèn. Assalamualaikum. Dâri ka'emma? Boh. Bi' bâri'en, ghi. Dâri Kokop. Alhamdulillah. Senneng sampèyan mon en-maèn ka bengko. Kè'-lakè', iyâ. Sè pentèng ngèddhing tanang dhunnya akhèrat, la. Toju' è bengko pasèpa', pa-akrab ro bân kèyaè. Bâdâ roko'an, kè? Bâdâ. Rus-durus roko'an kèyaè, jiyâ. Sè lakè ridhu'ân ta' langkong, barokah, barokah. Dâ' emma nyo'on pamit, pabi', pabi', patoto kadâ' jâ' molè kadâ'. Karidhu'ân, nangghung rè kadâ' lulcer. Ampon, kaulâ nyo'on sapora sè rajâ. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini ada manfaatnya. Khusus kepada mempelai putra, putri yang baru, secara umum ka kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, èngghi. Moghâ-moghâ kaulâ bân biyân sè hadir mangkèn èpasalamet sareng Allah, èpaghâmpang rejekkè. Sè nomer duwâ', moghâ-moghâ kaulâ bân biyân è dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Amin ya rabbal. Enga', ter ghâmpang rejekkè, Saudara Fayad, alako, Cong, bân la andi' binè, Cong. Jhâ' neng-neng malolo. Alakowan apa, Kè? Iyâ bânnya' kalakowan. Tanang rè bisa ollè pèssè. Ngèyas komantèn, adâ'-beddhâ' nga' rèya rè. Kan pèssè. Nyuting nga' rè pèssè. Neggu' mik, pèssè. Ah, jhâ' pamaloppa rè. Tanang rè bisa ollè pèssè. Betul ini, colo' rè bisa ollè pèssè. Orèng sè tao anyanyi panyaman Nissa Sabyan. Kaulâ pertama kali Nissa Sabyan ghi' buru paju. Karo 3 juta kaulâ ngonjhâng ka Bândâbâsa. Ghi' buru, èyonjhâng polè parkabinan akad ana' kaulâ nè. 125. Dhu, ma' la jân larang Nisa Sabian. Pendhânan ghânèka. Kaulâ coba ngonjhâng sèra, Wulan Jamila kemarin, 600 dia. 600 juta. Bâdâ sè palèng larang, Syahrini. Mènta 900 juta nèng tello lagu. Ghu, ma' rang-larang ghâllu Syahrini. Jhâ' ghumpa. Nyanyina ta' patè lebur. Maju mundur cantik, maju mundur. Kadhâ' ka budi ro 900 juta. Oh, ma' rang-larang ghâllu Syahrini. Lah, kaulâ bân sampèyan, dâ' remma carana. Colo' bisa ollè pèssè, pidato pèssè, anyanyi pèssè. Palèng ta' tao, jhâ' la ta' tao pidato, dâ' remma. Pamandi bhâi. Bâdâ rèng nyolo cèthak, serrop, bârâs. Bâh, dhâ' ca'-oca'an 50 bân arè. Lè 3 arè bâli polè, ah, ma' abis kambu polè. Tapaè, Pak, pasaè, Pak. Bâdâ 40 arè bâjâ serrop polè, èlang, Pak, bân thak-cèthak ghemmet. Ah, adâ' ta' nyolo cèthak, jhâ' la ta' andi' cèthak. Kèrè lè'èr bân bughi ka jhâlân ka bârâ' ka tèmor. Pon, pon. Kaulâ senneng ngabâs sampèyan, kèng pon capè' paya ma' sampèyan. Karna kaulâ ngabâsaghi sampèyan, songko'en pon bânnya' sè rèng-mèrèng. Bâdâ sè nongngep, bâdâ sè ngadhep ka attas, dhi. Kan kaulâ ngangghuy sè bhunter, malè ta' ètemmo rèng-mèrèng nè rè kadhâ' marè. Pon, pon. Nga' nèka bhâi, pon. Nè'-binè' nèka polè, pon. Pon, anu, pon. Napa nyamana beddhâ' nèka bânnya' sè rosak, pon, masih, pon. Moga-moga rajâ manfaat, ghi. Sè nomer 2, ter kaulâ bân sampèyan tekka hajat, terutama mempelai bân sahibul hajah. Moga-moga sareng Allah èpabârâs, èpasehat, salamet dhunnya kantos ka akhèrat. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Doa, Kiai. Monggo, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin. Wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma allif bainal arusain kama allafta baina Adam wa Hawa. Wa allif baina quluba Fayad wa Ika kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha. Wa allif baina qulubahuma kama allafta bainan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatil Kubra. Allahumma, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, sadhâjâ sè hadir salamettaghi, Ghustè. Terutama kamantan duwâ', salamettaghi rumah tanggana, ya Allah. Salamettaghi ekonomi, ya Allah. Ancor ekonomi, tapè iman bân Islam moghâ-moghâ èparèngana kowat dâ' ka bhâdhân kaulâ, ya Allah. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wa ahlal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Barakallahu lakuma wa jama'a bainakuma fi khair. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan, maka dengan berakhirnya ceramah tadi, berakhir pulalah susunan acara pada siang hari ini. Akhirnya kami yang bertugas mohon diri, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.